Bonjour bei Miersch TV. Et war eng schwéier Gebuert, mee de Weekend vum néngten an zéngte Juli war et endlech esouwäit. Déi éischt Editioun vun Mir si Miersch ass um Parking bei der Mierscher Gare iwwert d'Bühn gaangen. Endlech, muss ee soen, wëll déi éischt Pläng fir dëse Musekfestival scho virun 3 Joer um Dësch loungen. Um Organisateur, der Mierscher Gemeng, loung et awer net, dass et esou laang gedauert huet, bis déi éischt Nout gespillt a gesong gouf, mee, Dir wësst et, un der Pandemie. Wéi gesot, war et dann elo awer endlech esou wäit an et ass gewosst, dass esou nei Eventer eng Zäit brauchen, fir sech en Numm ze maachen. Mee déi éischt Editioun, déi kann sech awer duerchaus schonn weise loossen. Bei iwwer 20 Stonne Musek bannent zwee Deeg war de grousse Site natierlech net permanent ëmmer strubbelvoll, wéi der sécher op de Biller och gesitt, mee déi Leit déi do waren, déi waren awer déck zefridden an d'Museker och, wëll et war en Heemspill fir ganz vill vun hinnen. In a world where you can buy a vagina with money or a dick with money. 2019 ass d'Idee komm an du sollt 2020 sinn. Dat ass leider ausgefall duerch de Corona, wéi ganz villes. An esou konnte mer awer Gott sei Dank dëst Joer dann de Mir si Miersch nohuelen. Et muss ee bedenken, et war vill Konkurrenz de Weekend a mir haten awer gëschter eng 800 Leit. Haut komme mer och un déi Zuel erun. An jo, d'Gruppen hunn och gesot, eng ganz flott Ambiance, se géife gär erëmkommen an dat ass scho schéin ze héieren. D'Idee war, mir si Miersch, dat heescht, mir schaffen zu Miersch, mir wunnen zu Miersch, mir sinn zu Miersch aktiv an déi Leit, déi däerfen hei optrieden. Also ech fannen genial wat Miersch hei fäerdeg bruecht huet, flotte Festival mat nëmme lëtzebuergesch Banden an hei bei eis zu Miersch, also ech kann nëmme soen einfach genial. Ech kennen net all déi Bandsen, ech weess net ob e puer vu Miersch sinn, mee ech menge schonn, datt si probéiert hunn, d'Gemeng oder d'Organisatioun, déi Mierscher Leit e bëssen ze ruffen. An dofir kann ech nëmme décke Merci ze soen. Natierlech fir mech e bëssen hei Heemspill, well ech e bëssen och vun hei sinn. An jo, super, einfach genial. Dat ass flott, ech fannen dat eng ganz flott Idee. Dass se iwwerhaapt esou vill fonnt hunn, déi iergendeppes mat Miersch ze dinn hunn, dat ass schonn aussergewéinlech. Mee ob et déi Gruppen, mat deenen s de spills, ob déi elo vu Lëtzebuerg sinn oder aus dem Ausland oder esou, dat spillt jo am Fong keng Roll. Musek ass Musek. D'Gemeng déi et organiséiert a mir hunn awer vill Fräiwëlleger fonnt, esou ënnert de Scouten, ënnert Kollege vu mir, déi sech drëms gekëmmert hunn. Ech hu vill jonk Kollegen, déi hunn déi hunn iwwert de Marketing geschafft a fir d'Reklamme geschafft, anerer hu sech drëms gekëmmert, datt de Backstage steet, datt et mat de Bühne klappt. Voilà. Didn't even want around. Come on, sing it! Oh, baby, give me one more chance to show me that I love you. Won't you please let me back in your heart? Oh, darling, I was blind to let you go. But now, since I see you in his heart, but now, since I see you. Et mécht ëmmer erëm Spaass. Et sinn schonn, déi éischt Kéier wou ech op der Bün war, dat 2005, dat si jo scho puer Joeren an ech sinn nach ëmmer dobäi an ech sinn nach ëmmer gefrot, wat soll ech da soen? Ech maache sou weider. Mä Mercy's Lord ass einfach e Mix vun eisen eegene Lidder an och e Mix vu bekannte Lidder, awer mir maachen dann ëmmer eis Arrangementer. Dat ass zum Beispill, mir haten elo ABBA, Voulez-vous a mir hunn dunn einfach dann e bëssen Hip-Hop nach dobäi gemaach, e bësse méi Funky dobäi gemaach an e klenge Rap. Dat heescht, mir probéieren ëmmer e bëssen déi, déi, einfach déi Lidder, déi mir haten, déi mir eis, déi mir kennen an déi mir wollten onbedéngt spillen, e bëssen anescht ze maachen, fir net ëmmer Copy-Paste ze maachen. An jo, dat ass Murphy's Law eigentlech. Dat sinn déi Museker, déi ech scho vu 2005 kennen, ob et den Al ass, den Heng, de Claude. De Claude war mäin éischte Keyboard, mat deem ech op der Bün war, ne. An all déi, dat sinn einfach Kolleegen vu 20 Joer a mir hunn einfach getraff a mir hunn einfach gesot, mir maachen einfach déi Musek, déi mir gären hu wëlle maachen an dat ass Murphy's Law. A moies wann de Wecker schellt, mécht de Mënsch haut grad ewéi gëscht, well e sech keng Froe stellt an et sech net gär komplizéiert mécht. An d'Kanner loossen hire Kaffi stoen, fir deene schéinen Hämmel nozegoen. An aus de Kanner si laang Hämmel ginn, déi blanne Männercher. An d'Schluechthaus ginn. Jo, ech schaffen net permanent un neie Saachen, well elo waren zwee Joer, wou et e bësse méi elle war, wou een net wierklech wosst, firwat een iwwerhaapt soll un eppes Neies schaffen, well een net wosst, kann ech iwwerhaapt nach virun d'Leit spille goen, ënnert wéi enge Konditiounen, an da bass de net motivéiert fir nei Lidder ze maachen. A lo hunn ech awer iwwert déi zweeanhalleft Joer elo eng Rei Lidder gesammelt an déi si mer elo amgaang fäerdeg ze maachen. Dat heescht am Oktober kënnt en neien Album eraus, do schaffen ech elo drun. An haut den Owend spille mer, jo do spille mer e bëssen, e bësse vun allem wat mer esou drop hunn. Keng ganz nei Stécker. An dann wat och nees nei ass, ech hu mol déi elektresch Gittar nees ausgepaakt, da spille mer och e bësse méi rockeg Saachen derbäi. Fir déi Aarm wéi fir déi Räich, 't ass finito mam Schampes aus Frankräich. Gëtt just nach Crémant de Champagne, Gott sei Dank sinn ech do net Member. Also live spillen, dowéinst mécht een am Fong iwwerhaapt mol Musek. Dat ass wierklech d'Essenz vum Beruff a vun der Freed. Du schreifs jo un denge Lidder, dat ass ee Prozess, dann hëls de se op, da proufs de se an mat der Band an esou weider. Awer eréischt de Moment, wou s de bei d'Leit spille gees, ass deen, wou et wierklech drop ukënnt. An dat Zesummesinn, an enger Gemeinschaft sinn. An engem Feeling ze sinn a Spaass mateneen ze hunn, de Leit Freed maachen an esou weider, dat ass, ouni dat gëtt een depressiv. Dat hunn ech gemierkt déi lescht zweeanenhallef Joer, wou ech guer net konnt spillen. Du gëss einfach traureg och als Museker, well Musek maachen ass gesond, sangen ass gesond fir jidderee scho mol a besonnesch fir Museker, wa se net méi kënne sangen a Musek maachen, dat ass net esou gesond. D'Idee vu Mir si Miersch war et jo elo Musek ze promouvéieren, awer och aner Kënscht an dowéinst wäert dat hei hoffentlech net déi lescht sinn an dann kucke mer an Zukunft da weider wéi dat kann machbar sinn. Also mir hu massiv bäigeléiert, alleng scho bei der Planung, esou vill Schrëtt, wou een einfach all Dag erëm Neies entdeckt, wou ee sech opschreift, wou dat d'nächst Kéier sécher besser geet. De Site selwer war net einfach ze fannen, mir hu vill verschidde Siten duerch iwwerluecht, kéint ee bal soen, a mir sinn dunn op dëse komm. Dëse Site ass wierklech exzellent, well en einfach alles fräi gëtt an en ass einfach vun der Sécherheet hier a vum Accès hier Ganz einfach ze erreechen. Äddi a bon voyage, ech sinn op der belscher Plage. A mir freeën eis och schonn op déi Editioun 2023 vun Mir si Miersch a soen awer och en décke Merci un Mediabox, déi den After Movie vun dësem Festival gemaach hunn an eis en Deel vun de Biller vum Reportage zur Verfügung gestallt hunn. Eisen nächste Reportage huet e bësse misse waarde bis en dru koum, wëll eis Emissioune mat Aktualitéitssujete voll waren. Ma Gedold hunn se souwisou bei der asbl ATP an hirem flotte Buttik Licorne Matten a Miersch an der Grande-Duchesse Charlotte-Strooss. Déi offiziell Ouverture vun deem Geschäft an dem Atelier, déi war den zéngte Juni dëst Joer an dobäi war eigentlech schonn de véierzéngte Juni 2021 opgaangen. Awer net fir ganz laang, wëll Mëtt Juli koum d'Héichwaasser. Esou huet et deemools jo zu Miersch ausgesinn. Déi ganz Strooss an natierlech och Licorne stung ënner Waasser. An d'Renovatiounen, déi doropshi néideg waren, fir dass de Buttik erëm esou schéin ass wéi op dëse Biller, sollte bis Enn des Joers daueren, soudass am Dezember eng zweete Kéier opgaangen ass. Un eng feierlech Ouverture war awer wéinst Covid net ze denken, mee 6 Méint drop war et dunn awer esouwäit. Zum Geschäft a virun allem dem Atelier hannendrun dann awer, wëll dorëm geet et an der Haaptsaach. An eisem Atelier, do kommen, jo, dat sinn eis Participanten, dat sinn ebe Leit, déi mat enger psychescher Krankheet eben ze kämpfen hunn, fir dass se dann och eng Aarbecht hunn. A si kommen heihinner a si si ganz frou, fir heihinner kënne schaffen ze kommen. Am Atelier vum Licorne gëtt mat Woll geschafft, an zwar gëtt do gefilzt. Dat heescht naass an dréche Filzen. Mam naasse mécht ee Stoft a mat deenen dréche Filze kann ee Figure maache vu bis. An dat gëtt heihanne bei eis gemaach. Mee am Buttik hei fannt der vun eiser Schlässerei, Schräinerei, vun allem, fir dass mer op engem zentrale Punkt kënnen d'Produite vun der ATP verkafen. Fir d'Ouverture am Juni ware ganz vill Leit komm, ënnert den Éieregäscht och d'Gesondheetsministerin Paulette Lenert. Speziell am Atelier vum Licorne ass, dass hei och Leit kënnen opgeholl ginn, déi, bedéngt duerch hir Krankheet, stroffälleg goufen. Schold hunn, schëlleg sinn, dat, dorënner ka jiddweree sech eppes virstellen, mee et ass net ee wéi deen aneren, net jiddweree passt an den Tirang. An och wann et an der Justiz drëms geet, jiddwerengem zu sengem Recht ze verhëllefen, sou ass net jiddwereen an enger selwechter Ausgangspositioun, wann et ëm säi Bewosstginn geet, dass en Onrecht gedoen huet. Hei an an den aneren Atelieren vun ATP geet et drëm, deene psychesch kranke Leit hir Liewesqualitéit iwwer d'Aarbecht ze verbesseren an doduerch och bei der Heelung vun der Krankheet ze hëllefen. Hier wird nicht reflexmäßig mit Ausschlusskriterien kommuniziert, eine Erfahrung, die unsere Patienten schon so oft in ihrem Leben hatten. Nein, die Teilnahme und das Suchen nach vertrauensvoller Begegnung stehen im Fokus. Likorn ist kein isolierter, geschlossener Ort. Er steht in sehr engem Kontakt mit der Gesellschaft, mit der Gemeinde, mit anderen ATPs und auch mit der Reha-Klinik. Gerade durch diese Vernetzung und die gut funktionierende Interfaces kann auch über die Zeit wirklich eine maßgeschneiderte Unterstützung angeboten werden, die zu einer nachhaltigen Stabilität und somit einer guten Prognose beiträgt. Psychesch krank Leit, dat ass net fir jiddereen eng evident Krankheet. Et ass einfach ze gesinn, wann een sech d'Been gebrach huet, wann een d'Trap eroffält an d'blutt een, da weess ee wat een huet. Wann et iergendwéi mental net richteg klappt, dat dat mierkt een net esou richteg, dat huelt een net wouer un, et mengt een, et ass ee midd, et ass ee granzeg, et ass iergendeppes. An an esouguer wann een et ufänkt ze realiséieren, schwätzt een nach net gär driwwer. Ech mengen, do hu mer nach als Gesellschaft villes ze maachen. D'Gesondheet ass e Ganzt, déi besteet aus engem Geescht, engem Kapp an enger, an engem sozialen Ëmfeld. An et ass do, wou mer mussen dru schaffen, fir dat och an d'Bewosstsinn ze kréien. Et ass net e Randthema, et gehéiert zur Gesondheetspolitik wéi, wéi all aner Bestanddeel och. Et gehéiert dozou, an awer hätt vläicht net all Gemeng de Fanger ausgestreckt, fir esou een Atelier bei sech ze kréien. Mär sinn hei wierklech matten a Miersch, matten an enger Geschäftsstrooss a mär sinn hei op d'Gemeng uklappe komm. An normalerweis, wann ee seet, ech komme lo mat engem psychesch kranke Leit, déi stroffälleg war, matten an Är Gemeng, dann hätt ee sech vläicht e bësse Géigewier erwaart. Mee ech muss soen, mär sinn hei wierklech mat offenen Äerm empfaange ginn. Et war net een a priori do bei den bei de Leit vum Schäfferot, an ech mengen, dat ass net selbstverständlech hautzedaags, an duerfir dem Buergermeeschter e grouse Merci fir deen Accueil, dee mer hei kritt hunn, an och senger Equipe. Dat ass net selbstverständlech. Dach, fir de Mierscher Schäffen a Gemengerot ass et selbstverständlech, Plaz ze schafen, fir an engem gesellschaftspolitesche Kader zesummenzefannen. Déi lescht Joer a besonnesch déi lescht Méint hunn eis dat bewisen. an eis an eiser Confortezone erausgeholl. Et ass eng Erausfuerderung am Alldag, dat ze meeschteren, fir all Eenzelen vun eis alleguerten, esouwuel fir déi Leit, déi sech esou gutt an eis Gesellschaftsrumm ugepasst hunn, ma ganz besonnesch fir déi Mënschen, déi net an dëse Rumm esou richteg erapassen, ganz einfach, well se esou sinn, wéi se sinn. An eis als Eenzelne wéi eis Gemeinschaft opfuerderen, net ze urteelen a Prejugéen an Onverständnis entgéintzetrieden, jo ofzeleeën an eis aus Alldagsbild eraus wëllen ze huelen, mee hir d'Fäegkeet ze respektéieren an als Atout ze gesinn. A wéi dat sech gehéiert, gouf déi flott Aweiung mat engem Patt, engem gudde Maufel an engem flotte musikalesche Programm ofgeschloss. Miersch TV ass elo ganz kuerz am Congé, dir wësst et, den 15 August kënnt keng Emissioun, mee den 31 August si mer awer schonn erëm fir iech do. Da komme mer nach op d'Schlassfest zu Schëndels zréck, dat dee selwechten Dag war wéi de Festival Mir si Miersch, a mir stellen iech och an engem längeren Reportage d'SOS Kannerduerf ganz am Detail vir. Am August ass et dann och e bësse méi roueg wat d'Manifestatiounen ugeet. Eppes ganz Flottes hu mer awer fir iech, an zwar den Open Air Kino, deen dëst Joer direkt 3 Deeg ass, an zwar de véierten, fënneften an de sechsten August. Et geet u mat enger Lëtzebuerger Koproduktioun Himbeeren mit Senf. Do sinn dann och Schauspiller aus dem Film an Produzentin op der Plaz, also op der Méchelsplaz, wou dësen Open Air Kino ass. De fënneften August ass et dann um neien Top Gun Maverick an de sechsten August maachen d'Minions den Ofschloss vun dësem flotten Event. Virun deem Film gëtt et och en Virprogramm extra fir Kanner. An dat allerbescht, dësen Open Air Kino gëtt iech vun der Mierscher Gemeng offréiert. Den Entrée, deen ass also fräi. Net esou schéin war et virun ronn engem Joer op der Méchelsplaz an op villen anere Plazen an der Gemeng, wéi mer jo och virdrun am Reportage iwwer Licorne gesinn haten. D'Iwwerschwemmungen hunn fir vill Misär an finanziell Schied gesuergt, Wann Dir och vun den Iwwerschwemmunge betraff waart an nach keng finanziell Entschiedegung kritt hutt, da kënnt der nach ëmmer eng Demande beim Office social zu Miersch maachen. Sou, an lo wënschen ech Iech eng ganz schéin Vakanz, wann der eng hutt, entweder doheem oder am Ausland, a soen Merci fir d'Nokucken a bis ganz geschwënn.